Hello. Alrighty. Hello, hello. Dawtmi u le nau nu le pa hna nan dam cio hna maw? Chinlung Media in kut kan tlaih ṭhan hna. Tuzan cu Pu Mon le Pu Chan he kan rak ra ṭhan. Tuzan cu Khunkhun zong nih hla tampi a kan sakpiak lai. Cu lawng si loin Cincin zong nih hla a kan sakpiak te lai caah khin kan i ngaih ko. Cu lakah ground lei in update tampi Pu Mon nih a kan chimpiak te lai caah khin zaangfahnak tein like le share tin tein khin rak kan bawmh ko u timi kha zaangfah kan nawl ko. Sicun mipi kha chikkhat te kan vun hngah lai te. Share in zaangfahnak tein rak kan bawmh ko law ka hin a rak ṭhumi kan unau hna zong khi share chikkhat te rem lak tein te tuah hna usih maw? Share in. All right. All right, Pu Mon zong a kan ṭhupi kho. A cungah lamnak tampi kan nei. Cu lawng si loin Pu Chan zong a rian he busy lakah a busy tuk ko nain khin tuzan ah caan a kan pek kho caah cungah lawmnak tampi kan nei. Cu lawng si loin Khunkhun zong khua tein a kan ṭhupi kho. Cincin zong ground bak in te atu hi Chinlung ah um rua a kan ṭhupi caah khin a cungah zong lawmnak tampi kan nei. Sicun a dang kan kal hlan te ah Khunkhun kha hlasak ding ka van sawm lai i a di in Pu Mon lei ah kan kal hna lai. Sicun Khunkhun atu hi hlasak dingin nangmah kan sawm. Siseh host nga lawm. Ka zahpi lo Lairam timi hla ka rak sa lai. Mitthlam ah ai vang zungzal e Pathian thluachuahmi Lairam Ramdang hluan lo te si hmanh law Uitlak nih kei ti khur a ngan bik a ti bang ka ca na ngan bik ko Lairam aho ram dang van khi kan ngai hlei lo e Lairam fingtlang i ka chambang Thlichia van tam kiltu si hna Pathian thluachuahmi Lairam hi philh khawh si lo tluang tlawn zongah a awn fingrei cat lai fiak fai va aw nem nih Lairam zun ngaihter khun cem e. Kan ram fingtlang sang hna chungin tisik an hnah phun an tling. Cerh le hor thuk tiva hrawn ah ti nga hring hna a phun an tling. Lo ram riah caan ah sung thereng va aw le ram tlawng sa hna nih umhar phengtu si hna. Hringtu nu i a fa daw cu philh ti ni a um hnga maw? Philh hmanhsehlaw kan Bawipa nih a philh hrim lo kan Lairam hi ar nih a fa Thlatang in a huh bang Bawipa thlatang ah huhmi Laimi kan si. Lairam fingtlang nih ka chambang thlichia vantam kiltu si hna Pathian thluachuahmi Lairam hi philh khawh si lo tluang tlawn zongah A awn fingrei cat lai fiak fai va aw nem nih lai ram zun ngaihter khun cem e. Ka ngakṭah tu Lairam cu titi hlah. u. A thu thian daihnak ruh chungin a thlummi khuai hiti a chuah bang sifak ram chungin milian sang nan chuak cang. A khup ṭhi rual sin ka zahpi lo lai ram. Tuamthuk ramdang um lai mi hna langak nih sinak philh in Awtaw dawhnak nun aa cawn ban na semnak lai ram cu philh in a ruh tummi ram dang nun cawn cu hrial law i khirh ṭhan te u chuahsemnak lai ram ah. Lairam fingtlang i ka chambau thlichia vantang kiltu si hna Pathian thluachuahmi Lairam hi philh khawh si lo tluang tlawn zongah a awn fingrei cat lai fiak fai va aw nem nih lai ram zun ngaihter khun cem e. Ka lawm. Lawm taktak no a thlum kho bak khun khun. Na min te he kai tak. Kei sa ka siaram ti lo. Alright, asicun kan i lawm tuk. Asicun Pu Mon lei ah khin ka van kal lai i Pu Mon ground lei ah zeidah a cang update a thar in na kan pek piak kho la maw? Silole nangmah nih na chim duhmi chimnak caan ka van pek ko lai i te a voikhatnak chimnak caan ka van pek ko timi kha nangmah sinah caan ka van pek. Siseh, caanṭha an kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kai lawm tuk nifatin te. Atu hi ral tuk cuahmah lio ah atu bantukin Chinland tlang aunak ah rian an kan ṭuanpiaktu ka fale ngaknu pawl le hika hmun ah kan cin zong dam tein kan hmuh hna tikah tampi lawmhnak ka nei. I tu nai hrawng cu kan Chin miphun hi vawlei ah champion kan si ve timi kha Joshua Van nih a vun langh tikah hin kan i lawm taktak si. Chin miphun vawlei ah vawlei pumpi ah Chin miphun hi pakhatnak kan si ve ti kha an kan hmuhsak ter i Malaysia zongah a kal i a chuah nak ka ti lai maw sil a siangkainak te zong siseh khika hmun ah Malay mipi le kan Chin miphun Kawlram mipi nih sunglawi ngai an donmi kan hmuh tikah kan i lawm cio. Amah cung hrimhrim ah lawmhnak kan nei. Zeicah ti cu hi bantuk thil um tikah tunkal le a herhmi hi tam ngai ko na a re thei ko lai. Atu zong ah nizan ah Mizoram ah a rak ra i Aizawl khualipi ah a vun luh tikah Aizawl ummi kan Chin miphun le Aizawl mipi hna nih sunglawi tein an donmi kan hmuh tikah kan i lawm chinchin. Cun kan Chief Minister Lalduhom nih kha a vun ton i mah Mizo puan he lukhu he a vun pek tikah amah Chief Minister cung zong lawmhnak kan nei. Cun hi te rethei tein a vak thluahmah mi kan fapa tlangval ṭha, pasal ṭha, Joshua Van cung zongah lawmhnak tampi kan nei. Tutan a thil tuahmi le tutan i an kan hmuhsakmi Chin miphun nih Pathian nih an kan cawisang i Pathian nih an kan umpi i Pathian nih teinak an kan pek ko timi hi kan mipi vialte nih hihi thei hna usih law ti ka duh pinah lungṭhawnnak zong an kan pek. Joshua pa nih hin lungrualnak zong an kan pek. Tutan thil vialte ṭha te ruah cukmak ahcun kan phu lo, kan tawk lo, vawlei pi ah Chin miphun kan vun langh le vawlei pi ah Chin miphun ti an kan theih hi hihi Pathian thluachuah a si. Atutan zong ah ral kan tu, kan tuknak tete zong ah hin khi tette khan ding hi a tam liangluang, a tam liangluang. I nizan nai nizan hna cu kanmah hi ka i Lentlang kha drone i an kan kah i Lintlang kha Tidim i Tidim le Falam karlak ah maka khan i fak in ṭhuat le sanain amah belte kanmah kan ralkap pasal ṭhan ah an him ko. Cun atu nizan tihni hrawng cu Matupi hi a den ngaingai. Matupi le Mindat le Kanpalet hi chat le chat vanlawng nih hin bom a thlak i khakha hi tluk weekend rat ah hin vanlawng hi pali a hnu ah pali ti hin atu tan operation a tuah ning a tactic hi zoh ah hin khi vawleicung ral tuk ah hin hei zoh ko selaw kan hmuh tonmi ah le hiti kan veimi ah a sung bawmi an si. An thiam lo taktak khi si. Khakha i anmah bantuk phairam te hna bantuk ahcun makha pali pariat hi an fak taktak. Zoh ko law weekend a thlak hna ah phungki cawng Sakai ma si Mandalay ma makha ka philh i weekend thlak i bom vanlawng pali ka thlak tikah a thimi hi 50 leng an si. Weekend te thi ah maw khakha mah hmanh ahcun zeidah an si ti ahcun phungki sianginn phungki pawl inn sarih cu makha ani cu pali weekend thla a ra ṭhan pali ti hin a vun ṭhuat tikah a thimi hi khi phaile ahcun ti awk ṭha an si lo. Amah belte atu lio i kan i kan Chinlen kan Chinram kan tlang cungah hin cun kha bantuk vanlawng a hmanmi kha i Pathian nih an kan um an kan umpi i kan fing kan tlang pawi Pathian nih an kan siampiakmi zong hi kha miphun dang hna thi le lo tam tuk lio ah kannih cu nihin ni tiang kan him. Ni ni tiang hi thih lo ti hi um tuk lem lo. I ka chim duhnak cu hi kan fing kan tlang zong hi kan miphun ca nunnak a si timi te kha i hawi miphun he lo lo an kan chiahmi tlang hi hei ruat ko law ka han a thlak ahcun ka lei kan him cu a dang ram ah cun an him kho lo cu a cungah thlak ahcun a tang kan him hoi takhan kan si tikah kan tlangbo kan fingbo nih hin hi tu bantuk kan miphun ti ral kan thawh lio a Kawlram pumpi in ral thawh lio ah hin kan i kan miphun hi kan himmi hi a tam deuh ee timi kha ka vun chim duhnak si. Cun Pathian nih an kan umpi hrimhrim kan miphun hi. Nulepa u le nau hna, ramchung ramleng hna, atu lio ral tukmi hi amah caah i khi nauhsung ka ti lai cu ci a nauhsung a ci san si i a timtuahmi hi zoh tikah amah a sung peng makha hi kan Chinland chung i a tuah tomi atu Mindat Kanpetlet siseh Matupi hna cu tam tuk thuat cu mu atu Lentlang zong siseh Tidim Tunzang zong siseh atu Hakha Thantlang karlak zong hi tluk an kan thuatmi hi Pathian zaangfahnak hawi miphun tluk in kan thi lo dawkaw hawi miphun tluk in kan fak lo dawkaw ti te hi rak kan theihpi u law ti ka duh ngaingai. Hi vialte cungah kumpi hi vialte cungah a donghnak i ai kalpimi tactic si tikah hi leipin cu a thiam ti lo a hngal ti fawn lo. Mah cun nizan ah Sagaing siseh Mandalay siseh an ral tuknak i ramchung ummi an ralbawi pawl nih an chimmi kha hi tihin Sicawng a rami an-but an tuah hna i nikhat nikhat ah a khua khi a mioh nih kibi an rak ṭhuat ciomi hi nikhat nikhat ah an thahmi hna a tlawm ti lo. A nikhat an pahra hlei nga ti khi an ei lengmang a Kawlram pumpi Karen lei zong an ṭhuat Kachin lei hna cu tam taktak an tlaih hna cu thah hna cu. Cibi bantuk hi AA lei si rih fawn Yakhai lei. Cun kanmah Chin miphun ah le nizan ah kan ralbawipa he saupi bia kan i ruah i ka leng i a chimmi cu ka pu hi ti kan kah thluahmah an i teng ko i an meithal hi kan hmuh ko ti lak lak khawh si lo ti zeicah ti cu a minung kha an rak kai ko khakha an ralṭhat tuk an kai si lo cu ka chim ṭhan lai an kai ti hin an meithal zong kan hmuh ko i kan lak lai ti kan la kho bak lo ti an rak kai thluahmah ko ti Khakha zeidah si tiah cu hika hin kan tlaihmi hna an um cu. Cun hi si dawh nikhat ah yabase timi hi a theimi zong nan um lai i maka pum 15 dawh an dinh hna cu. Pum 15. Maka ral tuk paoh ah nikhat ah pum 15 an kan pek ti. Khakha ral an tuk lo ahcun an cawng cang. An thluak hi hmaan ti lo, an thluak hi a dik ti lo. Hika zong bia hal zong hal thiam an si ti lo. Yan a si kha kan pe kho ti lo cu a. Takhan an si tikah hi bantuk ral tuk i hi bantuk minung hi minung nunnak i zei rel lomi pinah khakha minung kha sivai a pek i hiti a titermi kha a nguh hnga maw? Sau a nguh hnga maw? Vun ruat cio hmanh u. Ziahmah cu kan lungdongh. Kei cu lungdongh ning ka hmu bak lo. Atu hi hi ti na ummi a bubu tete kha hi kan ralkap pasal ṭha nih an ei thluahmah ko hna cu. An ei thluahmah ko hna. Kha kha si caah khan atu cu a bubu in chiah tak hna i kha vialte a bu chiahmi kha zei vanlawng dah a hman cawk lai? Vun tuak u law. Kha kha si caah zeitik na, na lungdong hlah seh. Atu lio cu CDF pasal ṭha na, PDF pasal ṭha na, atu uh, Phairam zongah atu Kachin siseh, Karen siseh, Sian siseh, atu Magui siseh, Sakai siseh, Mandalay siseh, ama Naypyidaw i Rangoon do an ṭhuat cio dih cang cu. He an a peih chin, an ṭhuat chinchin cang. Khalio chan ah kan i kan miphun zong zei kan ti hnga mino pasal ṭha hna CDF kan si ah CNA kan si ah nan umnak cio khan nan lungṭhawng ko u. CDF tampi ai dinmi zong rak ra u. Atu lio chan hi a biapi bikmi kan caan si. Kan miphunpi nih a biapi bik caan ah kan phanh lio caan ah hin ramleng ummi zong zei kan ti hnga? Na thi lai maw? Na tlau lai. Mah pahnih kha si ko. Atu hi kan tlik tak dih. Atu ah a sungkhan mi selaw kan tlau bak kan miphun cu. Chan chung sal sala. Ama be nihin ni an a Kawlram pumpi ah a politic lei zong siseh, hi ral tuknak lei zong siseh, teinak a kal thluahmah mi kha teinak a kal thluahmah mi kha zei kan ti hnga? Hi ral kan tuknak ah atu ah CNA hi an lungdong bak lo hi. Kal ṭhan lawng te, kah ṭhan lawng te an duh ko. Kha kha. Chikkhat te hi vanlawng nih ti awk ṭha lo a hman cah kan vun khi kan kianh ta mi te hna khi kan sung lo. Kianh ta te kha si. Kan sung hrimhrim lo. Mah ma mipi na lungdong lai u ci. Hakha ummi, Falam ummi, Tidim ummi kan si zongah a chung khan rian rak ṭuan hmanh. Na duh lo bu tuk in na ummi si cu. Mah caan hi cozah ai timi Mi Aung Hlaing hi a tengnge vialte a rian ṭuanmi khi a chung in ei khawh dih. Na ei khawh dih. Khakha fak do na ṭuan kha si. I ca lei in siseh, rianṭuannak lei in siseh, khakha ṭuan lo in um hmanh ka ṭuan ko ti lo ṭuan lo in um lamang law a phaisa tu kha va ei ko. An pekmi phaisa tu kha va ei law he a chung in hrawk ko. Amah ve te ṭang hlah. Bitak tein na ṭan ah khan cun zumtu ṭha na si lai lo. Chin tiah chim awk ding zong na si lai lo. Na vun ṭanmi hmuh ah khan cun hihi cu ah ka dua le hi tluk an kan hlen pengmi i zum lai u ci hi pa hi atu politic ai cel mi a hlen peng si atu hei zo law ah kan ram chung i myo ne i inn lo a rawk mi kha a hei langhter lai mya ti ah mah hna kha eh ka remh ṭhan dih lai ti i motor pahnih thum tein a hei phorhter zeitin nih hi tluk ram buai lio ah hi tluk ral tuk lio ah mah tai inn vialte kha remh khawh hnga mi hrokhraw mi fial khu si cu khakha i zum cetcet lai ci facang pawng li nga te an phawt mi ah khakha a si lomi si a paw chung tu ah an sanh lai a paw chung i a chungril i a rialnak in an rial dih lai khakha thei ko zei kan ti hnga ni ni ah cun kan nun bui an tang i thlen bui sal sinak cha cun kan thi a miak deuh kan thi a miak deuh ca cun ramleng ummi hna ramleng ummi hna atu lio tan te na caan sunglawi bak si vawlei pi ah naite ah Malaysia ah CRC nih kum 20 le kum nga tlinnak an tuah khan zoh ko zoh ko khakha vawlei pi ah Chin kan simi hi atu Chin miphun kan i piang thluahmah cang tikah kha vialte kha Chin ti vawlei pi an kan thei lo mi ram le khua tete mi nih an kan theihnak cungah zei kan ti ngang miphun pakhat kan si biaknak ai khat mi kan si hna Chin miphun hi ram kan nei vawlei kan nei ti fingtlang kan nei hi vialte Pathian pekmi si hi vialte kilventu dingah nangmah keimah kan rian si hi vialte a rawh lo dingah a zohkhentu dingah Pathian nih nangmah keimah kan pek hi bantuk misual pa hi bantuk kan miphun a that pa hi bantuk kan holh kan ca a that a thah dihmi hi bantuk kan biaknak a hrawk dihmi pa kan dohmi hi a dikmi ral dohnak a si ko caah nangmah zong hi ral dohnak ah hin ramleng ummi hna na phaisa na ngaihchiah kha na ngaihchiah kha a tlawm e tam e ti hlah atu lio te a biapi bik ca a rauh ko caah na dollar fang nih te man i hi ka hin ngapih thawng pakhat te a cawk kho. Na dollar fang nih ka rak pek ko. Ngapih thawng hi atu lio te ahcun a thaw bik kan meh si. A thaw bik kan meh si. Ram chungah he facang an kan pek. Nuhmei zong nih an kan pek, pastor zong nih an kan pek. Inn kip ah facang pungkhat an kan pek dih. Meh an kan rawnh dih. Atu hi atu khan ram chungah an tang hna. Khuakip ah atu ah hin ha heh chet tiah inn kip ah facang pung khat tete in kan pek i heh chet tiah ra kan tu. Pi cungah hin kan mipi an lungdong lo ram chung zong ah an tam ti hang te kawpi te kan pek heh chet an thawh lio ah ramleng ummi hna na phaknak ram bantuk kha daithlang um lai ci. Na miphun ral kan tu, na miphun kan tap ai hram, mi nih na miphun nih kan herh tuk caan si caah khakha na lungthin taktak tein ral rak tu hram ve ko law ti kha chim le sawm buin ka bia ka donghter tampi kai lo. Wow, mak tuk Pumon. Tuzing cu na bia chim ngai a nuam bak. Joshua nih na van thawk na van thawk i na bia dongh dan zong a dawh kho tuk ngai a nuam tuk. A voi ni nang na chim ding ka mun ngaih ding hrimhrim cu ka ngaih bak ko ka te. Si cun Pu Chan sinah khin ka van kal lai i atu nai Pu Mon chim ning ah khin cun lungrualnak zong cu kan hmuh ka hmuh cang ti khi atu hi a naih chin lengmang ko cang timi kha a vun fiang cang caah khin te nangmah lei kap in zong na hmuh ning tete biachimnak caan ka vun pek ko lai. Pu Chan nangmah sinah caan ka Okay. vun. Mm. A si ahcun caan ṭha, caan sunglawi, caan dawh te kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Vawlei kili in hmunkhat ah kan ṭhut khawhmi hna ram le miphun caah ram le miphun kong hna kan ceih kan khaan khawhmi hna le mipi sinah thapeknak le forhfialnak hna kan chim khawhmi hi a sunglawi kho taktak a sunglawi kho taktak a hlei in tuzan Chinlung media tlang aunak hmun ah na mu nan mui te kan hmuhmi hna nan pali tein khun khun pumon sanno cin cin upatnak kan pek hna nan caan sunglawi nan pekmi Bawipa nih a lak siter hlah seh. Vawlei kili ka Lai miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Chin ram caah Chin miphun caah a nunnak a hlo i atu a ral a doh cuahmah mi kan ralkap vialte hna upatnak upatnak ka pek hna. Tuzan ah Thlakhat ah voikhat te cu caan pek kho kai zuam ve lai i kan ṭhutpi ve ko hna lai tiah ka timi he pehtlai in tuzaan ah vawlei kili Laimi theih in thazaang pek le forhfial le stick ka van in duhmi hna a um. Cucu a dawhmi bia a si ko lai. A fakmi si theng lai lo. Sihmanhseh a fah sual zongah Chan Lian Mual Tin hi ram le miphun caah a cawlcang taktak a pe ve amah le si tawk ken a zei lei paoh ah timi te kha nan rak ka hmuh thiamnak lai le nan rak ka theih thiamnak lai tu zan ah Bawi Khrih min in ka van in nawl hna. Joshua van kong cu pumon nih a chim cang e. Joshua van cu a pa hi fanu pa te kan si. Ruantlang le vantlang cu meng nga lawng ah ai hlat. Meng nga lawng ah ai hlat i a pa hi uktu si. Kawi le fa kan si kawi le dua. A thu ti diar ti, kuak zong a zu ti, zu zong a ding ti kan rak si tawn. A foinak chim ahcun Joshua Van hi Bawipa nih miphun vialte kan caah thluachuah a pek. Asian ram ca hmanh ah khan thluachuah pek. Chin ram ca lawng si loin maw? Tu ah Mizoram ah upatnak pek ruah ah rak kan tlawng an ti tikah a mui te a vai hmuhter hna i a va phanhnak ka hmun paoh ah upat sunlawihnak an rak pekmi cungah Mizo mipi cungah kan i lawm kho taktak ti kha a tawinak in van chim ka duh. Sawh kong he pehtlai in kan dothlennak kong he pehtlai in kei cu chim ka duhmi Chin miphun Chinmi hi Laimi hi zei ruang ah dah kan lung a tawi tuk va telet in kan let furpi ni lin bantukin a ling mi kan si ti te kha ka biahmaiṭi ah tlangtar ah hun chim ka duh. Kan dothlennak ai thawh ka te kha 2021 February ni khat ah Min Aung Hlaing nih aana a ting i sanda kan van piah i e sanda a piahmi fa le nau vialte kha ti le hreng ti ding in ralkap cozah nih palek nih an van kawl hna i ram chung ah an vong lut an vong tlizam an van i thup nawk e lamzawh le bu lamzawh le sandah piah vialte kha lu sa tein a vong zia dai Lam an i ken, tulcang chai an i ken, lili thal an i ken. Anmah le an ngeihmi hriamnam paoh an i ken i ram chungah an van lut. Fa le nau nih an i ruah sualmi pakhat mit awng hlang hi thla hnih thum ahcun a ram kip le a hmun kip in Kawlram chungpi in kan cawlcang lai, kan aukhuang lai, kan tlerhkhot lai, ana he u kha tiah a kan pek te lai tiah an rak i ruah sual. Mah an i ruah sualmi kan fanau a hnu lei in a rak dirkaptu hna biatak tein vuate vette tilet bantuk a rak lianmi hna cu atu he an mui kan hmu ti hna lo. An tlau. Furpi na lin bantuk in a vong ling tami kha an tlau. Khakha dothlennak rak pemh lo ruangah nikhat hnih te lawng ral kan tho lai i kan au kan khuang lai i mit awng hlaing kan do lai i mit awng hlaing nih ana a pek lai i federal democracy pi kan ngah lai tiah an rak i ruah sualmi kha nihin ni ah kan fa kan nau le hlukhlak ti khua an rak ruah sualmi an i palhnak le ha kan fa nau a rak dirkamhmi hna nu le pa kan rak palhnak nihin ni ah ka van hmuh tikah hin ka lung a fak tuk. Kei cu mah bantuk an rak au khuan lio le an rak tizam lio ah hin kei cu CNA ah vuan comment si te ding le vuan budget si te ding he ti ka rak ngei peng. I then chek to co ha ka rak ti tuk. Ka rak nu cia lo. Kei cu ka rak chim lengmang cang. Tuan ten hin ni tiang tu thinlung te ka ngaih buin CNA Finland Club Finland government ka dirkamh pengnak he CDF ka hua hna lo ralkap kan hriamtlai ka dawt ko hna. Kei cu hi bantuk dothlennak hi thaizing kip tuah dih lai lo caah a fekfuanmi si ka duh ruangah Hiti hin nihin ni tiang ka dirnak cu. Atu ah hin ralkap nih Falam an hon lu i hmunhma an hon lak ko than tikah mah kong he pehtlai hin in bia tam tuk an ka hal tawn. Raldo nan thiam lo ee an kan ti. Ah biuha suai nan thiam lo ee an ti. CNA ral nan doh lo tuk ee an kan ti. Cu kha an kan ti. Mah kha bantuk a ka temi hna kha cazin ka hmuhmi chungah an min ai tel lo. Sual sak ah an thiam tuk. Kan palhnak le kan hngalh lonak kan thiam lonak suat ah an thiam tuk. Sinain na pe bal maw ti le an pe bal fan lo. Kha kha cu um ko seh. Aung Hlaing nih atu ah Falam ah a hong lut i duhtawk in hmunhma an hun lak i sianginn kainak an tuah i cucu an on i cucu an tuah i tiah an timi khi thaizing kip tu ah a phi a chuak hnga mi si lo. Matupi zong ah kahdohnak a um, Kanpalet Mindat zong ah kahdohnak a um. A va la than ko seh. Mit Aung Hlaing nih hin a phung a si ti kha kan ruah a hau, kan theihthiam a hau. Meithal a pu veve mi kan si. Nang maw kei maw ti ai kap mi kan si. An kan tei caan um phung si. A chiat lo ding. Kan tei caan hna a um phung si. I lawmh ve ding si ko. Si cu. Atu ah hin an van kan nam deuh tiah a tha a chiami minung tampi kan um. Na zawt tikah khan zeidah na damnak ding ca na herh? Na zawt tikah na damnak ding ca sii ai na herh. Cu ve bantukin atu ah mit awng hlaing nih a hon kan dit deuh ciahmah i thazaang chian na kan um tak ahcun zeitindah CNE a ṭhawn lai? Zeitindah CNF a ṭhawn lai? Zeitindah CDF an ṭhawn lai? Dam ṭhan na duh tikah si na din i na dam ṭhan bantukin mit awng hlaing kan tei khawh ṭhannak ding caah vetelet in na letmi kha na daihnak a sau cang. Furpi na lin bantukin ni na linhmi kha a sa lo. A zei si zongah atu ah hin si a dam lomi nih si a din tha nih a dam bantukin kan CNA kan CNF an ṭhawnnak ding le kan CDF a hna an ṭhawnnak ding ahcun mipi nih heh deh ka kan thawh hau. Ka hi a biapi bik. Ka biapi bik ko. Chin ka hawipa Pacific Company ah rian a ṭuanmi a um me. Ka dawr in thil ka ca i delivery a rak ka put i cupa cu bia ka ruah a cawlcang kho ve mi si cupa cu. Ka nau nan nih Kachin lei KIA lei dah nan lawh ka ti. Kan nih cu punghman kan si ko. A ti. Na hmuh ning ka ti. Hmuh ah hin ka chimh ve lengmang tikah der caan um phung si ti ve. Chawn caan um phung si ti ve. Kan kan chu caan um ve lai i kan tei hna ahcun kan va chu hna caan um phung si ve ti. Sinain lungrualnak kan ngeih dih hau. Tlangcung hriamtlai paoh, nelrawn i hriamtlai paoh, a mit awng hlai a dohmi paoh ti kha a chim ve mi bak si. Kan nih cu tlangcung hriamtlai paoh chim hlah. Rawn hriamtlai mit awng hlai a dohmi paoh chim hlah. Kan Chin ram ah keimah tinak a lu ṭhutdan te i cuh luhnak nih hin kan lung ah kan rualter lo e kan ṭhawn hnga tu ah kan ṭhawnter lo. Atu ah hin tuchan kan dothlennak he pehtlai in zeitindah thu dir selaw a ṭha hnga tiah na ruah tiah ka ti hna seh law. Ka chim hngami le ka ti hngami hna cun CDF hriamtlai hna supporting upa te kan unau hna nih khin ha a zei si zong ah CNF CNA nan kut ah kan CDF sining dihlak kan in pek hna tiah kan ti hna seh law one two three in cip tha cun cip tu ah a ṭhawng colh hnga mi ka si. Kan ṭhawn lonak kan i lungrual lonak ti ni chung tum ko seh Hakha Thantlang te mat ke kan lung kan i rual lonak te nih a kan derter ngai. A cu chap chap ah si Finland club kan dirkap tawn mi CNA CNF thazaang rak pe tawn mi le a dirkap tawn mi hna nih vate tilet in tan let fur pinali nin nan li kum kum chung a tha tein na pek mi kha kan ci kan chim lengmang na kan ti lengmang na kum chung na pek mi he a za lo khennak an i ri lo i ri ko ti kha kan far lengmang na kan fial lengmang na na pek a ho lo caan a phan tala ka pek a ho lo caan phan tala Kei cu ka nupi he dothlennak kong he pehtlai in zeitik hmanh ah ka ka hleng ka phet lai ci ka lung ka fahter lai ci ka ti kha ti tiah a tei khan bang bantuk in ma bia chim lai ci ka diar kap ko a zei si zong ah miphun le ram a dawmi hna he Pathian nih a kan zoh sawhsawh bak lai lo. Ram ha le a kan chia bak lai lo ti kha ka nupi le ka fale ka ti peng hna. Nihin ni ah hin ka nupi nih ka pekchanhnak kong he pehtlai in cupkhap a ka ti bal lo. Ka fale zong nih cupkhap an ka ti bal lo. Ka pekmi a tam ka ti lo. Sihmanhseh tu kum chung ah biakamnak biakhiannak ka neihmi cu thla fatin te dollar 250 kilo 300 paoh cu ka pek peng lai ti kha seichimi ka ngei. Cucu ka ngaihchiar thang a liam maw? Liam hlah. Ka tampi ka ngei maw? Ngei hlah. A zeidah cuti ko cun na ṭhut na dir le cuti ko cun palen na ngaih tiah ka ti u. Zeicaah dah ka ngeih lai lo? Ka Chin miphun, ka Chin ram, mi ram si, mi nih ka ram rak ti piak ka duh lo. Ka Chin miphun an tlau ti ka duh lo. A tlaumi miphun si ka duh lo. Ram ngei lomi si ka duh lo. A ngaingai ahcun ram te hi Bawipa nih a kan chuahmi si tiah kan ti. Miphun te hi Bawipa nih Chin miphun te a kan ser kan ti. Na Chin miphun tlau sehlaw mah kha na chimmi vialte kha hei-ka dah na chiah lai. Chin ram khi Kawl ralhrang nih a Chin ram in Chin ram ti hrim ka duh lo tiah kan ti seh law ha Chin ram khi ka dah kan Kawl suat ti lai. Kan Chin ram kiangkap a ummi Mizoram a si pek ah Manipur a si pek ah Nagaland si pek ah Zakhain a si pek ah Chin ram an ngei ti lo in kan ti lai. An kan nihsawh lai. Fak lo maw? Fale nau le ka Chin miphun hawi. Ziah batelit in nan let. Fur pinalit in nan mi nan lit nan lit. Chikkhat te ca lawng an na kut na rak sap ding sa lo. Tuklak tiah na rak au puan e na kut tum na rak i dil e na kut zong na rak rek ding sa lo. Kan dih nai lo. Mit Aung Hlaing he keimah president ka si ahcun president ka si ni 90 hlan ah ni 90 tlin hlan ah ni 100 a tlin hlan ah CDF nih CNA nih tlangcung hriamtlai nih a kan dohmi hna paoh nih an kan laknak hmun le hma vialte kan lak ṭhan dih lai tiah biakamnak a serpimi hna le ai tinhmi hna he mit awng hlan a hlan zong ah mit awng hlan si ko atu zong ah mit awng hlan si ko Ai khat ko tu. Mipi hna sa khawhnak ah a chim ve mi si cu. A hlan dong ah Min Aung Hlaing nih ana ting i Min Aung Hlaing thithruainak in mipi in kan thah ko, mipi in kan do ko. President an van ti mi amah a chuak ṭhan. Amah nih president ka van chuah ni 90 ni zakhat hlan ah an kan tingmi hmun le hma vialte kan lak dih ṭhan lai timi zong Min Aung Hlaing thiamthiam si. Hi ding um hlei lo. Min Aung Hlaing nih hin atu chan Chin ram hi a hong lu i a lungkhan i a cawlcak lo ahcun a moro dawng lai ti kha ruat u. A moro dok ahcun amah hruaitu hna an moro dok ahcun an ralkap an neta pawl cu puman nih chim bantukin mihrut an lo dih lai. An kalnak hnga hmanh an thei lai lo. Voikhat kan van der le voikhat an van kan nam deuh tangka he Chin miphun cu ha ka ti lo si makha da ko cati khati tiah thazaang chiatnak mi lungdernak biachim a hmangmi kan tam tuk. Lungthawnnak i pek phung si. Cu lungthawnnak cu kulaka lawng si hlah seh. Ngeih le chiah tha le zaang siseh ti kha tu zan zan caan ah a voikhatnak te ah nan tha chia hrimhrim hlah u. Mit Aung Hlaing nih hin a kan tei thai lai lo. Voikhat a hon kan nam ṭhan lai nain kan van nam ṭhan lai i kan van tei tikah cun atu nak nak khin dakaw Mit Aung Hlaing cu orlei khiahmi a lawh te lai cu. Cucaah cun mipi nan tha chia hrim hlah aw. Tei caan cun an kan tei ve caan um men ko lai. Kan tei hna caan um ve ko lai. Cucaah cun atu hi anih cu a voi hnihnak a hung luh si. Atu a voi hnihnak in kan van kir i a hnu hmai ai mer ṭhan ahcun a kir kho ṭhan ti lai lo. Cun mipi nan tha chia hrimhrim hlah u. Kan ṭhawnnak ding ca cun sui lung thaw lo va si ko. Ca cu kan ralkap hna an thaw thaw nga seh nan ti ahcun sui lung thaw lo va te hi hon pe cio ko u ti kha fale nau le zaangfah ka van in nawl ta ko hna e. Ha a voi khatnak cu cu vial seh law sano tampi kai law. Eh, siseh, kan i lawm taktak Pu Chan. Na bia chim ngai a nuam bak. Sipuai tama hman ti tare ti khi si cang ko. Na bia chim mi kha ka van ngai, ka van ngai eh. Uh, sipuai tama cu te nan aw hrang ko nain khin a thlum ngai fon cu mu khalei kam in kan ngai ti si cun mipi pawl nih zong an theihthiam ko lai. Uh, an, kan lungfah cio tulio tulio hrimhrim cu kan lung zong a fah. Uh, kan thin nih le a dai bantukin khin rak um pah i uh, na van hro hna i a ṭha ngai ti khi ka ruah ko. Kan i lawm tuk. Uh, sicun update lei ah khin chikkhat te ka mun kal lai te atu nai Pu Mon chim lio ah siseh Pu Chan nangmah na chim lio caan ah siseh phaisa rak lut pah mi khi rak um pah. Mah caah khan chinchin lei ah khin chikkhat te caan ka van pek lai i uh, update lei in chinchin caan ka van pek. A di ah Pu Mon sinah khin a voi hnihnak biachimnak caan ka van pek ṭhan lai. Hello, hello, Kora maw? Siseh update ka van tuah lai. Tuzan ah kan special guest speaker a simi Pu Chan Lian Mualcin nih dollar 300, cun Ngun Tling Hakha Farrawn dollar 100, cun Zam Mang Mualcin nih Pu Chan Lian Mualcin chimmi dirkamnak caah tiah dollar 100, Cun Global Sakta Fellowship nih dollar 3000, US Zokhua hrinfa tefa nih dollar 2000, cun Sanzi nih dollar 50 lunglawmhnak zapei thang tak in vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte le zan Bawipa in thluachuah in pe ko hna seh. Zangkhat zan khat tlang kan au chung ah hin dollar 1000 tal lut seh ti hi kan i tinhmi a si i a khua khua in an thawhmi te pawl tel loin pumpak thawhmi lawng hi kan i target mi a si. Tuzan zong kan pa Pu Chan Lian nih a kan telpi i thongkhat hi cu foi tein a vun tling colh lai atu hmanh ah a tling deng cang i mipi thazaang chuah ding in hika zawn in zaangfah nawl kan in duh hna lunglawmnak tampi kan nei ka lawm. Mak taktak kan tuzan cu bia zong a kan chim ve. Phaisa zong chawva zong a kan telpitu Pu Chan na cungah lawmhnak tampi kan nei. Sicun Pu Mon lei ah khin chikkhat te ka vun kal ṭhan lai i Pu Mon zong nih mah kong he pehtlai in a van chim duh pah ko rua ka ti. Mah kha a voi hnihnak caan ka van pek lai. Cun nangmah na thinlung chungah ummi atu nai na chim rih lomi bia te hna khi te na thinlung chungah ummi paoh khi chimnak caan a voi hnihnak caan ka van pek Pu Mon. Na aw kha mute unmute van tuah ta law. Mm. Ngah cang. Siseh, kai lawm. E, atu tan hi kan Chin miphun hi tukum hi zoh u law. Ah, Chin miphun hi ṭha tein rian kan ṭuanṭi i atu nui u taw hlan hi bak in ai thawk miphun tling. Ka chim duhnak cu CNF nih hin Chin timi ah i fun u sih ti kha kan i zuam peng. Ziah ti cun kan tuanbia zoh tikah hin ZBC tiah biaknak lei a rak si cu. Makha Cun khattelei vawlei lei zoh ah le Chin kan ti cu. Khakha Chin kha atu hi Chinland, Chinram, Chintawng kan ti. Chin ah i fun usiah tiah sianap nih kan i zuam i UN nih a ti ma in kan ti hi 94 ma si lai. 96 dik fiang cun ka thei lo i. Mah hin chi tiah kan kalpi chih i pahnih biaknak lei in zat vawlei lei in chin kha hi tin mi nih an kan hmuh tikah khan a si kho bak lo cu. Mah ca cun kan hruaitu kan pastor te nih hin ZBC kha Chin CBC an vun thlen tikah hin atu hi tihin a kalmi hi hmunkhat te ah biaknak lei si ah vawlei lei si ah a rau rih lo a rau rih lo khakha tatte piah tuah an ka ti ning si ahcun Malaysia khan nizan ti ni kum 25 a tlinnak CRC khi Malay refugee Chin timi policy hi CNF nih hin 1999 mah hin policy kan thlak bak mi si. Mah tikah kan pu le kha a hmasa bik keimah kai theih ning ah kuami a tangmi kha America luh khawh ding ah kan pu le hi an kal bak cu. Ha, an tawlrel pi hna cu. Mah hnu ah kuami America an lutmi hi si. A voi hnihnak ah Malaysia an va kalmi kha si. Khakha ka ti duhnak cu CNF nih hin CNA nih hin Chin miphun caah kan ti khawhnak tein rian kan rak ṭuanmi hi mipi nih hin a bik in nui u taw hlah i hitin ram dothlennak a si tikah a vun chuah tikah hi nau le fale nih nan theih hi ka duh ko. Khi vialte khi CNF nih a rak zuammi si i atu kum 25 si cang cu. Vun ruat to zeitluk harsatnak in dah i Chin ti kha ramleng ummi hna a kalmi hna Delhi Chin refugee nan kal Delhi zongah Chin refugee nan kal Malaysia zong Chin in nan kal cu Lai nan kal lo Zo in nan kal lo i Mara zong nan kal lo Ashu zong nan kal lo i Khami zong nan kal lo cu. A kalmi vialte kha Chin in an kal i khi ka ramleng kan phak tikah khakha nan thei lo i Chin in nan kan doh than cu a cheukhat nih tlawmte nih. Mah zong kha tatte bak si ma kha tutan ah langhter ka duh ko. Cacun kha vialte ramkip ah humhimnak um khawhnak ding kan i zuam lai ti policy kha dawh ni ni ahcun ram ṭha ṭha ram 14 ram 15 Chin refugee kan phaknak si cu mah ti zong hi fiang taktak in Hi a hmumi vialte nih hin a thei lomi nan fanau le vialte ka chim hna u ti ka duh ko. Ramleng ummi hna calo cu kan tlau lai. Kan tlau lai. Cace ni ni ah ah hi Joshua Van pasal ṭha lei hei kal ko selaw ani khi lai a ti lo cu tu tiang khi mu Chin huap tein kal tikah Chin ti vawleipi nih an kan theihnak zong si cu maka zawn ah khin CNP kan policy bak si Chin hi khakha miphun hawi hna kan unau lila cio nih khakha hihi Chin miphun nih kan tuanbia pakhat i atu i dothlennak kan tuah hnu chung lawngah Chin ti hi vawlei nih an kan theih i Chin ti hi heh chat tiah CNF nih kan rak dirpi e ti kha tutan zongah vun thei than dih hna usih ti ka duh ko. Mah ca cun atu i dothlennak kan tuah tikah Chin in kan kal i Nui U To Hlai ah CDF tiah min hman hi pek si. Mah kha Chin kha a huaptermi kha si. Amah vete cheukhat kan nau kan fale cu anmah CDF data le myo nih khan an dir cang. Khakha Chin ah khan an phan kho lo. Cheukhat CDF kan fanau le hi anmah peng le anmah tlang te ah khin an dir cang. Mah pin khat pet an duh ti lo. Khakha on a hau cang. Chin timi ah kau deuh in na hriamnam kha na meithal kha na sawh deuh hau. Na ruahnak zong kha na sawh deuh hau. Ca cu nihin ni ah atu ah one comment one budget in kal tiah atu kha Chinland Council cozah heh timhtuah si atu hi CDF Thantlang siseh CDF Zophei siseh heh tiah an ra cang cu. An dang zong an ra len cang cu. Khakha atu hi kan Chin miphun i kan tonmi vialte hi ṭha te ruah ciammam ahcun Pathian nih an kan cawnpi thluahmah lio si. An kan ṭhen cuahmah ka ti ko kei cu. Zei po fawi te an kan kalter duh lo. Kan ton pah, kan ing pah. Oh, hiti ma si tiah khatalei kan chanbau ko kan ti lio zong khatalei pi kha a rak lianngatmi hi a tam tuk. Lianngatmi a ropuimi an kan pekmi a tam tuk. Ni ni ah hin. Cacun ni ni kan kalpimi policy ah hin a zei khi dah kan i palh. Hi Kawlram kahdaihnak kan tuah lio zong ka zoh hi ta hi ta dang he. Naypyidaw ah kan ṭhu ti. Kawl MP cozah siseh, anmah i hluttaw siseh, ralkap siseh, kanmah hriamtlai vialte kan ṭhut ti tiah ka zoh hna i Chin i cu a politic lei zong ah an kan tei lai lo. Ka chim ngam bak. Atu federal ṭha te aupi ngam mi sian bak kan si. Anmah Kawl lila nih a federal hi an i fiang lo cu. An kan hal ṭhan cu. A tak ti ahcun atu ramtang i ummi kanmah he hmunkhat te rian a ṭuanmi anmah Kawl miphun ah cun ABF ti siangngakchia Cangta Tamro lawng nih hin kanmah tlangcung hriamnam i kan lungthin kan duhmi an theihmi si. Atu i Nuai U Taw Lai a rak chuakmi vialte zong hi an au len lio ah sana an lio ah federal ti an au mi kha si a chung taktak an vun lut tak tikah federal cu tluk an rak thei rih lo. Atu kum nga chungah hin an leader pawl hi Kawl leader pawl hi NUG ah siseh atu anmah federal government an timi tete an cawng thluahmah ve cu atu hi. Mah lakah cun ca ṭha tein federal e tiah ca a chuah khomi Chin miphun CNF i Dr. Lian Hmung kan pa si cu aw a ca chuahmi kan nan hmuh ko lai. Mah caah cun khattelei lawng hi zoh loin khattelei a zei hi dah kan ṭhawn timi hi ruat hmanh u. Atu ram 14 ram 15 i a phanmi kan miphun hi hi vialte minung nih hin atu fanghra ceu hmanh thawh hmanh u. Fanghra ceu hmanh thawh hmanh u CNA CNF ah hin rau lai lo. Kan nam khawh colh dih lai. Kan nam khawh colh dih lai. Atu lio te kan herhmi cu kuan si ko, drone si ko. Makha zia kan miphun ah million na nan tampi ve ko cang si. A rummi hitin kut rel khawh i a za hrawng an um lai ti si cu. Mah nih khin drone pakhat cu nan cawk kho lo maw? A drone hi hi hika hin 15 pakul hrawng so hi hi cu chikkhat te si. Mah zong rak kan ruah piak tuah u. Nangmah i khak bantuk naa zuam nai na neih chiah kha atu lio te kan miphun ah siseh hi kan dothlennak ah siseh khakha atu lio te CNA nih kan herh bak mi si a daron hi maw mino hna hlawhfa tuah u ca ramleng mino hna CYO hna kan sing kho bak hna CYO ai timi mino hna kan sing kho bak hna. Hi drone na rak thawh tuah u. Nan i za cang hi. Vawlei ah nan i za cang hi. Ni ni ah CNA CNF ah hin kan mino hna kan an ra cu. Snow nai tu le tu te ra cu. Hi ka ra ti foi lo cu nunnak pek hau cu. Khi CDF vialte sinah hi kan sunu hi a va kal peng ve cu nu ralṭha si e tlangval pawl. Khakha bom an thlak khawh ralram i hi ti a kal lakah aa tan i choi ngammi an si hna. Khakha caan tutan zong ah hin kan mino hna ka uarnak cu atu kanmah sinah hin dawh heh internship in an rat co hi. Atu hi mu a bubu tein an ra, pahnih thum tein an ra, thlakhat thlani an tuan an kir ṭhan. Zeitluk dah uar nan um. Kha bantuk leilawng khi mino hna nan lungthin um tuah u. Hi vialte Chin refugee kan nak saduhthahnak cu atu hi nan tlinh cang cu ta. Ramkip ah fimthiammi nan um cang, nan catang sang cang. A chuakmi zong nan um. A thei a ṭuan khomi a kawl khomi mino nan tam tuk. Hi lio i sawm 99 i kan pawl a si cu nihin ni ah ram 15 nan phan cang i hi vialte nan phaisa le hi vialte nan khuaruahmi le hi vialte nan thiamnak cu atu lio i kan Chin miphun nih kan herh bak hna. Miphun dang kan herh lo. Kan herh lo ti tikah an kan bawm hlei lo. Mah ca cu mino hna, ramkip i ummi mino hna, mino bu ai timi hna, na rian taktak caka an si. Na fimthiamnak degree zeizat pi zong vala America nih an i herh lo cu makha. Australia nih an i herh lo. Na degree le na fimthiamnak kha na umnak ram nih an i herh lo. Kan ram tu nih kan i herh. Khakha na theih hau. Kan miphun nih kan i herh. Atu lio kan nganfah lio te si. Kan i herh bak fawn. Kan i herh lio caan ah hin rak tuan. Kan i herh lio caan ah hin rak bawm. Kan i herh lio caan te thil ti khon ah rak i zuam. Kan herh lo nak caan um te lai. Herh lio caan ah mino hi zong zong ram ram hlei ngai mino hi zong zong le ram ram hlei ngai kan Chin miphun hi zong zong hi ni ni ah na ram caka hi si. Na miphun umnak caka hi si. Ca hi Pathian pekmi ram si. Ka khi cu fimthiamnak Pathian nih an pekmi si. Hi na miphun caah rak ṭuan ding ka si. Israel zoh ko sa. Ka chim ti lai lo. A ram kip umnak in phaisa pinah an fimthiamnak pinah an mipum in Israel ral tho cang ti an kal te. Cacun chi na si ahcun chi na si ahcun nihin lio te hi na miphun hawi kan ta ai hram lio si. Na miphun hawi kan nganfah tuk caan si. Na miphun hawi nih atu lio hi a biapi bik caan si. Atu lio kan tan ah cu atu lio hi teinak lam hi ai naih te ah rak dir hram, rak i tel hram. Nai tel ahcun nai nuam ko. Na pek ahcun nai nuam bak. Hohmanh nih a thei lo, nangmah nih na theih bak. Cacu a dikmi ral kan tuknak ah Pathian ral zong kan tu chih ve ti hi. Hi Pathian ral zong kan tumi kan miphun dothlennak hi nangmah hrimhrim nih atu te atu bak zongah rak tel dingah sawm le cah kan duhmi na si. Kai lawm e. Ah, mak tuk kan i lawm taktak Pu Mon. A ngaitu zong nih an tha tho hrimhrim lai ti khi ka ruah ko. Cu lawng si loin kan zohpitu, kan a kan telpitu minung hi 200 300 leng bak khi rak si. Mah kha si tikah khin zaangfahnak tein share in rak kan bawmh ko timi kha mu zaangfah nawl ka van duh ko. Asicun Pu Chan sinah khin caan ka van pek ko lai i a hnu bik biachimnak caan khi si men lai Pu Chan caah khin a man lo takin tuzaan ah khi a kan telpi a cungah lawmnak tampi kan nei. Mah caah Pu Chan nangmah sinah khin caan ka van pek ṭhan lai. Okay, a si ahcun sano kai lawm. Na chimmi cu hmaan. Kei cu nazi pakua ah a rian ot caan hrim khi nazi pakua si. Atu hi minute 10 lawng a duh cang. Ka va kal hnga nak hi minute 15 motor moknak si. Sihmanhseh a tlawmpal cu caan ka van la ko lai. Tu leng tu hi ka chim kho men ti lai lo. Sihmanhsehlaw a ngaih cu ka rak ngai te ko lai. Mui lang lo tein kan Pu Muan nih a chimmi kan rak bochanmi nih a chimmi le ka nu le tete nih nan chimmi kha cu ka rak ngai te ko lai. Ha tu ah ka Chin mipi theih in vawlei kili ka Chin mipi theih in chim ka duhmi zeidah Chinlian Mual Cin nih hin chim a duhmi a si hnga tiah nan ka ruah lai. Ka chim laimi hi cawn tlak a si. Chin miphun kan dawt, Chinram kan dawt, kan CNF kan dawt i kan CNA kan dawt. Tu he pehtlai in kan kei ka umnak ka Khrihfabu CEBC Chakzat khua a sami nih i kan pastor te le kan upa le nih i an kan kalpi mi a ṭha tuk ka timi emergency fan tiah an kan but piak e. Khrihfabu tel group pathum ah an kan then. Group pakhatnak dollar 500, group pahnihnak dollar 300, group pathumnak dollar 100. Group pathum ah an kan then i tlang an kan aupi. Pastor te pathum kan ngeih hna. Khrihfa upa, nubu upa, ENM building an dihlak lungkhat te an kan aupi. Atu hi inn 50 le inn thum in chuahpi cang. Dollar 500 chuahpi a chuahpi min um. Dollar 300 a chuahpi min um. Dollar 100 a chuahpi min um. Cucu nan umnak ram cio Khrihfabu nih rak kan cawng ve hram u. Dothlennak he pehtlai in tampi kan ralkap hna caah kan Chinland government caah tampi san a tlai lai ee ti kha hmaiti te ah sawmnak hun chimtak ka duh. Atu kannih CBC Texas Khrihfabu phungtel dihlak he lamhlat lamnai a kenkip ummi kan dihlak ah 500 tluk hrawng lawng kan si. 500 tluk hrawng nih atu group pathum ah kan upa te nih an van kan ṭhen piak i kan pastor te nih group pathum ah an kan ṭhen i ṭha te kan chuahpi kho ahcun thong 40 leng chuak. Ha a si ah tah nang na Khrihfabu kha chungtel dihlak minung zeizat dah nan si? Chungkhar dihlak zeizat dah nan si? Kanmah CBC Texas American khuasami kanmah kan tuahmi emergency fund tiah a min kan but i mipi sin ah tlang kan au bantukin tukum chungah van au ve law thong 40 a va chuah lo hmanh ah thong hra te a chuah hmanh ah zeitluk in dah caan a tlaih hnga ti kha ruah lo awk ṭha lo. TBC USA ram chung i Khrihfabu dihlak he 130 30 kan si. Minung Khrihfabu 110 tluk nih hin atu bantuk khan CBC chakzan nih kan upa te kan pastor te nih khua an kan khan pi mi bantuk khan khua rak khang cio u law hong hlei nga cio khi va chuak seh law Khrihfabu 110 nih ting hlei sarih hrawng chuak dollar ting hlei sarih hrawng mu hong hlei nga cio hong ku 30 ka ti lo hong hlei nga cio te hmanh hi Khrihfabu 110 nih hin chim kuau selaw ting hlei sarih ting hlei ruk ta ting hlei ruk ting hlei sarih chuak Cucu kan uar khar ngai nak pakhat te TBC thongtel dihlak upatnak ka pek hna. Thinlung media tlang aunak cung in maw? Ruat u law, zei ram nan umnak hmanh ah ma cucu a um rih lai lo. Nan nan chim thawng zong ka thei lo, an chim thawng zong ka thei lo. Nain kan nih cu a tak in kan tuah cang. Paruk pathum ah kan then. 500, 300, 100. He dan kut an sak. Kung 50 le chung li nih tunai hong lun mi kung 50 le chung nga nih 500 thawh beu 300 thawh beu 100 thawh beu cang. Rak tuah cio u fale nau le upat ni asator te tuaitu dihlak thinlung media tlang aunak tungin Bawi Khrih min te ka van in nawl hna. Ka van in sawm ko hna. Puman nih a chimmi bia ka uar taktak mi pakhat. Na pek mi he a ngaih nai ngaihchih hrimhrim lai lo tiah a timi kha. Ka dawr ah hin ka naupa pakhat nih bia a ka halmi um. U Than, Mualcin, a luan ciami na va vuah ah na tuah lomi, thil ṭha na tuah lomi, na ti khawh lomi, nai ngaihchihmi pakhat tein ka chim tuah ka ti. Ka nau na question te ṭha tuk kan chim lai ka ti. Ka u le ka nau nih an ka um lio ah khansan an ka cawm lio ah ka duhmi sa paoh ka ei khawh lio ah ka duhmi bu paoh ka ka ei khawh lio ah ka tuah lomi kai ngaihchih ding cu cheuhra cheukhat ka rak pe lo ka ti. Kai ngaihchih bik. Zei ruang ah dah ka pek hnga lo timi ka ngaihchih bik. Cucu ka naupa cu cuti cun ka leh. Cu ve bantuk in puman nih Khrihfa raldo zong si lakaw vawlei raldo lawng kan tuak kan tuakpi hlah timi kha Khrih Satan ral kan doh ti hi kan thinlung in nu le pa Kachin miphun hawi rak ruat ve cio ah Zumtu sinak he phet chun in a kal bal lo. Zumtu sinak cu ni phet chun lengmang in a kal. Nang na dirhmun kha na phet chun maw na si, na phet chun dah na si. Pek khat ah hin cheuhra ah cheukhat na pek i na thinlung a dam bantukin dothlennak a pe hmat na thinlung a dam tuk ve la. Zeicahti cun Satan ral dohnak ah ka ka thawh ve tiah pei nai ruah lai cu. Kan vailam tung an phur, kan biakinn an za lo, an thlak, an kan duahpiak, an kan khangpiak. Pathian ral kan doh, an zumhnak kan hlaw hna, Pathian an thangṭhatnak kan bawmh, kan pek, kan duah. An hlawh piak cang hna tiah an ti cu. Cu bantuk thinlung a ngeimi kan ralpi cu na kun nai si lai i maw a cawlmi lawng cawl ko hna seh tiah ka Chin miphun hawi na ti ko lai. Ka u ka nau, ka ni le ka far, ka tu le ka fa, ti hi ma na zoh sawh ko, na kan zoh sawh ko lai. Kei cu khua ka ruah hin dothlennak he pehtlai khua ka ruah hin ka ṭah ka thinlung chung in ka ṭah a tam deuh. Ka ngaihchia kan pemh lo tuk ruangah va tel i kan let tha furpi na lit in kan kan lin kan sa temporary in kan cawlcang. Kan cawlcak ning hi miphun dawtnak tak he kan cawlcang lo. Na cawlcak ciami kha ram dawtnak taktak he na cawlcang lo. Na rak cawlcak ciami kha na pek ciami kha na kut na sap ciami kha Cucaah cun na kut a thar in cham ṭhan ko. Na tangka dothlennak ah tiah na hon kan pekmi kha na hon pekmi kha a lak a si hrimhrim lai lo. Faril chung ti tei bantuk a maw ruat lai ci. Si niamnam lai lo. Ka chuah innka na on du salai. Ka chuah innka tak on a duh lo mi ma kan um lo. Kan pem lo ruang a si. Kan Lian Mual Cin hi nihin ni ah ka pekchanhnak kong he pehtlai in ka sifak hlei lo. Hlah an lo ka rum hlei fan lai lo. Ka pek lo thawng in ka rum hlei fan lai lo. Kha kha kan fian hau. Kan Lian Mual Cin hi ka pek i ka thinlung a dam. Ka chungkhar zong an thinlung dam. Pupa Doctor Reverend Zam Mang Rim khi do law a thinlung a dam tuk la. Tu zan zong zakhat in a ka dirkap kha. Chut zan poah ka dirkap peng. Mun ting ah ka dirkap peng. An pem bak cu. Ka upa khi thu seh law ka zoh sawh ve lai lo. Ka dirkap ve bak la. Zeicah cun ker hau, mang a hau, sian a hau. Sian lo ahcun a zei tuahmi hmat he lawng a ruah sualnak si. Cun nihin ni kan kalpi mi he ngaingai hi politics sawsawh in kalpi mi si lo. Nak nunnak pek in van doh mi si. Hi nak nunnak in kan doh mi kan ralpi kan tei tikah khin politic um te lai, ngaingai hi um te lai. Mifim mithiam ram le miphun caah zeitindah kan rampi kan kalpi lai i kan miphun zeitindah kan ṭhithruai lai ti kha a ra te lai. Atu hin a cheu cu ngainganzi kalpi mi an um, politic kalpi mi um. Tu cu ral do lio lawng si. Ral din hun lam ri ko si. Ral kan tei tikah nausat cuai ah a te lai mi atu ah hin kalpi chung hau lo. Atu cu lungrualnak in ral lawnglawng doh ko usih. Kan Chin miphun dihlak in chaklei Laitlang, thlanglei Laitlang hmunkhat ah dohṭi lawnglawng hi kan ram himnak ding caah number one si ko. Cucaah cun ka chim hmasa bei bantuk khan a voi hnihnak ka chim hmasa bantuk khan nan Khrihfabu cio nan that cio ah Australia ummi nan si ah American ram ummi nan si ah Europe ram ummi nan si ah Canada ummi nan si ah nan Khrihfabu cio khan in fundraising emergency ca te kha van au law group pathum ah van then law nan mah le nan ram tangka dollar 500 300 100 van ti cio hmanh u kan CNA ralkap le kan CDF ralkap phone lo awk ta lo ka lo zei hmanh tuah kho sa lo. Darawn cawk a hau, zian kuan cawk a hau. Meithal cu kan ngaih thiam i hmat va hman awk tha seh law zian a hau, kuan a hau, darawn a hau. Fa le nau le zei kan ti hnga? Kum khat ta lawng na rak ruahmi kha sorry si. Kum hnih ta lawng na rak ruahmi kha sorry si. Caan saupi kal ding liin a si caah tu ah von i hrim than ko. Von i hrim than law von dam than ko. CNA hong ṭhawng hram seh, CDF hong ṭhawng hram seh. Mit awng hlan van nam ṭhan u selaw, mit awng hlan ve khan kan van nam ṭhan kho ahcun a kiar kho ti lai lo fawh e, a kiar kho ṭhan ti lai lo. A mawraw vai khat a dok cang hnu ahcun atu cu a vai hnihnak president mit awng hlan hi hruainak le thapeknak in a voi hnihnak thazaang nan chuah si. Mit awng lai a voi hnihnak thazaang nan chuahmi a mawraw dok ahcun thazaang chuah awk a ngei ti lai lo. Kan nam lai i an ih cang ko lai. Cucaah cun voi thum hi a hohmanh nih thazaang an lak kho cio lo. Voi hnih leng cu a cawl kho ti lai lo, ai hrim kho ti lai lo. Kan nam lai. Hmunkhat te ah kan ti u selaw nawlngaihnak te he kan Chinram ah hriamtlai papoh nu le pa hriamtlai dirkamh mi papoh thazaang an chuah ṭhan ko sih. Kan kut thon sap ṭhan ko sih. Zei kan ti hnga? Na pe pali kha kan thok piak hlah. Na lungzor hlah, na tha chia hlah. Tuzan ah forhfialnak ka chimmi hi a tak in na kut na sap ahcun a rau lai lo, na hmu colh lai ti te kha a thazaang pek le forhfialnak ka hon chim khawhmi siseh law sano tampi kai lawm. Ka chim hmasa bantukin ka caan nih a ka van ka pek lo caah cu vial cu siseh law mui lang lo te tu nan aw aan ka van ngai te lai mu. Ka Chin miphun hawi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Tampi kai lawm. Amen. Kan i lawm taktak ko peng hna usih maw pu pu kan pu Chan ca. Kan i lawm tuk Pu Chan. Chan na van busy ngai ko nain khin caan tlawmpal te na ka van pek caah khin na cung lawmhnak tampi kan nei. Na lam zong tluang hram seh. Sicun hla lei ah khin chikkhat te ka van kal lai i Cin Cin kha ka van sawm lai. Hla na sak ti ah khin update zong khin a kan tuah piak te lai mu. Cin Cin hla sak lio ah khin zaangfahnak tein ka hin a kan telpimi u le nau hna kutsamh te hna nan duh sual ahcun Cin Cin hla sak lio te ah khin nan van i kuat hna la maw? Pu Duh sinah khin update zong cu tu le tu kan tuah peng ko nain khin tu ah khin cun tlawmpal te vun dai pah cang tikah khin te Cin Cin hla sak lio te ah khin vikvak tein nan van i kutsam nak hnga ka van i nawl duh hna. Cin Cin nangmah sinah caan ka van pek. Law siseh ka lawm. Atu hi kanmah Chinlung lei hi cu nikhua hnachia ruah a sur i solar battery hna kan nei lo natein zeitluk in dah Chinlung media tlangaunak a biapi ti kha kan fiang tuk i hei ka pu zong nikhua chiat lak le ruah sur lakah khemah diesel di bak in mei an kan van piak i tihin kan rak ṭhumi a si i kan mipi zong nih cu pawl zong cu kan theihthiam piak in kan ralkap zong nih an i zuam tuk ve an kan upat tuk ve ti te kha nan hnakar ah ten piak tein kut nan kan sam piak nak lai zong fa nawl ta kan duh hna. Lairam cu Pathian laksawng a si, kan zohkhenh in kan sersiam hna lai timi hla ka rak sak lai. Israel miphun cu Kanaan ram pan dingah kum 40 ral an tuk. Nunnak tampi a liam. Cu chap ah cu ram cu ram har le ram car si. Bawipa pekmi ram an ti. An zohkhenh i an sersiam. Kan lennak Lairam hi ram har le ram ṭhalo, Tampi kan lung a dong siseh lai ram te cu thisen luan hau loin Bawipa pekmi ram a si kan zohkhenh kan ser siam lai. Lairam cu Pathian laksawng a sunglawi khun e. An chim tawn kanan ram dawh te ko a hluan e. Ram har ram car tiin hawi dawt tlung dong hlah u. Bawipa lennak ram a si, Khrihfami kan ram a si. Laimi Khrihfa hna hi kan lennak Lairam hi kan ram si hlah sehlaw zeitluk lungfak si hnga thisen nunnak pek in kum zeizat ko hen dah Lairam hmun le hma kawl in mitthli he thla kan cam hnga. Lairam cu Pathian laksawng a sunglawi khun e. An chim tawn kanan ram dawh te ko a hluan e. Ram har ram car tiin hawi dawt lung dong hlah u. Bawipa lennak ram a si, Khrihfami kan ram a si. Kanan ram har timi Israel miphun nih an sersiam khuaihliti cawhnuk luannak a cang a harmi kan ram te kan sersiam ve ahcun cawhnuk khuaiti luannak ram vanram he te a cang lai. Lairam cu Pathian laksawng a sunglawi khun e. An chim tawn kanan ram dawh te ko a hluan e. Ram har ram car tiin hawi dawt lung dong hlah u. Bawipa lennak ram a si, Khrihfami kan ram a si. Hello. Chin update na kan topic khalama zangfah te. Ole siseh update ka rak pe lai. Um, Cungchin Keiraw dollar 100, cun Thla Thlauk dollar 50, cun Tanmang dollar 200, cun Thang Hei min in dollar 100 a lut i kan pumon caah dollar 50 a si lai i a dang 50 kan ralkap kan ral kan ralkap hna caah tiah Thang Hei min in dollar 100 lunglawmnak zapei thang pin vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Petu vialte pumpak nan cungah Pathian nih a zan thluachuah in pe ko hna seh. Dollar 1000 kan i target mi ah atu hi a Dollar thongkhat titi kan hmuh i thongkhat chungah dollar 50 cu ka pu laksawng an pekmi si pu Muan na laksawng si i ralkap ca thongkhat ah khan 50 kan i duh rih i atu ka pu nih bia tampi hna vun kan ruah ṭhan lai i a target kan phan hrimhrim ko lai timi kha ruahchannak kan ngei. Petu nan cung kan i lawm. Ka lawm usno. Eh, thank you, thank you. Kan i lawm taktak chinchin hla zong a ṭha bak. Ka vun ngai bakin ka vun cawi ning ca. Khua ka tuakter mi zong tam lakin khin khua ka vun tuak manh. Ka lawm taktak. Hlei in update zong na kan tuahpiak mi cungah khin kan i lawm. Pumon Pumon thup ting te khi laksawng hmuh peng ko e Pumon zeitin hen si. Ah, kan min ta cu si tuzan cu ah, kan upat bak a si cun Pumon sinah khin caan ka van pek ṭhan lai i ah, Pumon a dih bakin ah, Khun Khun nih hla pakhat a kan sak piak ṭhan lai i ah, donghnak lei cu kan panh ko lai dah te. Khun Khun ready tein rak ka um piak te mu. A si cun Pumon ah, nangmah nih na siarem ning tein caan khi van lak ṭhan ko law na sinah caan ka van ap. Ci atutan dothlennak ah hin a hlan he aa lawh lomi te pakhat cu a khua kip ah hin a bik in siawun te nih an thawk i engineer te le cozah rianṭuanmi sia siamah te a zeizong kip rianṭuanmi nih CDM an tuah tikah hin hitihin a cozah hi a kal khawh lonak kha si. Makha i dothlennak hi vialte kum 70 ah Kawlram mi kum 70 ah leng i dothlennak ra tuahnak ah tuah bal lomi dothlennak an vun tuahmi hi tutan i noi u taw lai si tikah i CDM a tuahmi vialte upatnak kan i pek hna. Nan lungdong hrimhrim hlah u, nan lungdong hrimhrim hlah u. Khakha vialte kha a dikmi dothlennak a si. I kan i Chin miphun hna cu kan u kan nau maw kan rualchan cingla maw kan rak har tuk tikah hin khi piata te va si ko a zei bantuk zung rian tuan te hmu ah kan i lawm tuk si cu. Hi cun kan khua kan ram hi i nihin ni tiang ah a dang kan unau Kachin Karen Sian te le miphun dang bantuk zei thil chuak me kan hmu lo. I zung hnih ko tein lo thlo mi fa nih motor lam na um lo mi hika ramri khuate in Rangoon Mandalay tiang va kal ding a fawi lo lo ning sianginn kai tal ning a fawi ve lo ning kan i kan lap cu hika le Mizoram ah i hlawhfa takhan a kal mi miphun ah hi bantuk i anmah i rian an i ṭuanmi an pawcawmnak bak kal tak i ngap tang CDM an tuahmi cungah hin upat lo awk ṭha an si lo. Hi nih hin dothlennak hi tampi a tei timi te zong kha khi a hram kha amah i cozah ai tinak i a ziandia hi a le kho ti lo cu a kal kho ti lo tikah atu tan hi tluk aa harh ve nak a si. Hmailei zong a kal kho lai lai lo. Khakha mah zong ah khan CDM tuahtu vialte upatnak kan i pek hna. Zei kan ti hnga hacang rial rih ko usih. I tutan ah hin atu Matupi lei siseh, Kanpalet lei siseh, Mindat lei siseh, han thuat ve hna lio pi si i ka ramchung ramleng ummi vialte zong nan thlacamnak kan herh rih ko. Khakha. Cun pakhat cu hi tiin i kan hi Khrihfa ram kan si aw. Kawlram pumpi ah Chinland kan timi Chinram kan timi hi Khrihfa tam deuh bik kan si caah Khrihfa ram kan i ti tikah kan biaknak hi kan biakinn pawl he ai sel i biakinn le ai sel bikmi hi biakinn fat second ah sianginn khi sizung i an theih ve cu kan Chin ram te kan Chin ram te hi sifak harsatnak si tikah kan miphun nih ropui ngai in kan sak khawhmi hi biakinn si. I sizung si, sekhan te si. Hi sunglawi taktak kan i chiahmi hi hitin bom a thlak i an kan hrawhpiak dih. Tutan ah Falam an rak luh i CDM zeimawzat le mipi an luh i Makha biakinn a rawkmi pi hmanthlak an vun langhter i hi vialte ka siam than lai ti tikah khi ka cek le ka ril tiang a fak. Anmah nih biakinn an kan sak piak hau lo. Thlantlang zong rak kan sak piak la seh. A rawk ciami ah kan Chinland chungah ummi biakinn vialte pakhat men rak kan sak piak la seh. Hi hna kuti an kan that hi thisen luang we an duh pon kan tuah kama duh che chet lai bang ci. Tedim kan si zongah Tunzang kan si zongah Chin miphun Kale ka bo mi kan si zongah hi hna nih hin vawlei cungpi man ah ai tlum lomi vawlei cung man nih zeihmanh ah a ti hmanh an piuh lomi hiti dothlennak ah anmah Kawl phungki lila a thatmi phungki cang bom a thlatu kan biakinn te na kha maw sakter lai u ci leu. Zei kan ti hnga? Falam khua i ummi nu le pa kan si. Hi biakinn hi kan i sak piak lai an ti lai ti hi ka phang ngai. Nan duh lai ti zong ka phang taktak si. Anmah sak piak hau lo. Kan kut tein kan i sak lai. Khakha. Kan sak khawh fawn lai. A nungmi Pathian a biami kan si. Khi hna kut in maw atu bantuk kan biak ding. A dang kha cu a poi lo. A suzung te atu sianginn te cu sa seh. A boda bada ai tlaihmi misual pa nih hi Khrihfa biakinn hi sa hlah seh. Sak zong a man duh cecet lai ti te zong kha vun cah kan duh ko hna. Khakha. A biakinn bak an vun langhter i atu kha Naypyidaw in Kalaymyo ah hi vialte thil remh ṭhan ding ah ti an vun cawi ngia he cun khi ka cek le ka ril tiang in a celh ka celh lo. Hi hna pawl nih kan biakinn kha a saksak ter lo ding. Khakha. Khat tuk khan sal an kan tuahmi si i kan sal kho ve hlei lai lo. Hi hna kan doh khawh hi Chin miphun nih kan doh khawh i i uan ding si. I uang tuk ko hna usih. Kan rak doh sual lai lo ti hi ka phang taktak si. Nu lai i a chuakmi mino hna fale hna kan doh khawhmi i uar usih. A tangmi vialte zeidah na lungdongh? Ah, hi pa nih hi ti an kan thah, hi ti an kan on na hmuh ka hmuh. Khi pumpak kan tlamtling lo i pakhat le pakhat i sik pah phung le evei khi cu makha hi dothlennak chuahtak phung si lo, dothlennak ngoltak phung si lo. Ya dothlennak na rat cu ral ka tu lai na timi si lo ma? Ramtang ah sifah rethei ka ing lai ti cu naa ruah ciami si cu. Ramtang i sifah retheinak harsatnak phuntling ahcun tlamtlingnak a um lo. CNF hna nih 30 le kum riat kan kal ah kan tlamtling bal lo. A har ngaingai. Atu zongah mi kan tam chin. A herhmi a tam chin. Khi rawl lo zong a herh cu kan um lai cu. Kan mipi zong nih ni ni tiang rawl lo in kan chia lo hi teh. Hi dothlennak kan taw cu kan paw te tlawmpa te a khim ah cun a za ko teh. Rum man na duh, phaisa na duh ahcun ra hlah, dothlennak ah ra hlah. Dothlennak kan i thimmi cu sifah retheih si. Miphun ca rianṭuan si. Biaknak ca rianṭuan si. Nunnak pek rianṭuan si. Rum ka duh ko, ngaihchia ka duh ko na tin dothlennak ah ra hlah. Kal ramdang ah khakha kan i kan i timh ciami cu ramtang kan kal ahcun hriamnam kan tlaih ahcun kan sifak lai, kan rethei lai, kan eidin tlamtling lai lo, a herh ahcun nunnak tiang kan i pek mi si. Nihin ni ah dothlennak a tuahmi vialte hi hlawh kan nei lo dakaw. Hlawh kan nei lo. Atu kan i pekmi cu hei chim ko ahcun kuak man ka si. Paw te khim seh timi te te khi si. Mah ca cun hlawh kan neih lo caah kan lungdong e. Kuak men kan pek khawh lo caah kan lungdong e ti hi a si lomi si. Kan paw te a khim ko ahcun kan miphun ca kan dirkamh ko lai. Kan paw te a khim ko ah cu kan biaknak cu kan dirkamh ko lai. Kan dirkamh ko lai. Cah cun ni ni hi kan chim lengmang rih lai. Kan miphun tuanbia a biapi bikmi caan si caah zoh u law na lungthin zong kha pe hlah hmanh na siaherh ko lai. Zeidah thawngpang ka theih hnga ti kha. Na rak pek duh lo zongah, nan kan rem lo zongah thawngpang cu na ngai hrimhrim. Naa hleng kho lo. Zeicah Chin miphun na si cu? Zeicah Khrihfa na si cu? Nan biakinn i meeting nan tuah i ah tutan cu pek lo ah ṭha timi hmanh kha na siarem lai lo inn na phak in e maka cu ne miphun le ram ca an thi timi na theih ahcun na siarem lai lo hi. Khrihfabu hna, biaknak lei bu hna, Khrihfa upa hna, mino upa hna, nubu hna, pastor hna, hi dothlennak ca hi tiin ti ceih tikah nan ceihmi kha cu agenda chuahmi kha cu pek ding phunghrang do nan ceihmi si cu mah lak i a duh lomi kha inn na ṭin tikah nai nuam lai lo. Nai nuam bak lai lo na ka zoh lo na zumh lo cun ruat than hmanh naa nuam lai lo. Zeicah a, a dikmi dothlennak dawh kan tuah cu makai a kan kuattu na si kha. Thawngpang do na ngai than ko cu zei an cang ram chungah an thi maw hma an pum maw ti cu na ngai thiamthiam cu na lung chung in mah ca na tli kho lo. Aho man na tli kho lo hrimhrim atu tan dothlennak ah. Nan kan doh pi mi zong na duh ahcun khi atu bantukin cheukhat hi kan miphun cungah Kawl ralhrang ah aa kawm lawlaw mi khi an um. Mah men khi atu thi atu khi an nun buin an thinphang an lau. An thih tik tiang an lau lai. Khakha si lai. Atu khi zoh hna u. Mi mithmai khap lo. An mit au khi zoh hna u. Na ka zumh lo cu Rangoon ah va tong hna u. Nan ka Naypyidaw zong va tong hna u. An i tong ngam hna lai lo dakaw. Kawl he khin Kawl bawi pa atu mi Aung Hlaing bawi pa na vai chawnh sawsawh ka si. Hawi ni ah a hmur ni tar ve sawsawh ka si. A lungthin ah ai nuam lo cu. Zeicah tefa rualchan cingla a neimi lawngte kan si cu Chin miphun cu. Kan miphun hi lakfa kan si lo cu. Chin timi hi aho miphun hi kahpia le lakfa kan si lo cu. Mah caah cun rualchan cingla le unau a nei dihmi kan si caah khanu khapa kha ai nuam lai lo. A duhmi phaisa cu a pek men lai. A duhmi damlonak sii zong a pek men lai. Inn ṭhaṭha zong a pek men lai. Ai lawm lai lo. Zeicah nan hmuh ko ta UN zong nih an pom lo, Asia zong nih atu an pom lo. Atu India ratmi khi cozah i cozah i leader cozah pakhat i tamara tamara tlawn i phun khin an dong lai lo. Ma ka thei u. India bak nih mu a sang bikmi ti khi an dong ngam lo khi. Hi Taluk ral hi a ti ca India cu a zeidah a cang hnga maka chungah zeidah kai tat ve lai ti sasawh kha si. A bik in a sipuai ca kha si ko lai. Khi India rampi hmanh nih te khin ai phurung cang. A nangmah Chin si hrim cu yana phurun la lo. Mi ong lai a tang ti mi hna. Na va hruh i na thluak i a hmaan pah lo i Khrihfa na va si lo ahcun mu phundang sangha. A fim ko mi Khrihfa si ko mi cu atu mi Aung Hlaing a um timi khi zeiti hmanh an lungnuam na lo. Khakha zeicah rualchan cingla a nei dihmi kan si caah cah cun atu lio te hi atu kan kanmah chung zong ah hin hei ti ko lo ahcun hika camp chung ummi hi zakhat ah 90 hi mino lawng te an si. Mino lawng te. Hi kanmah bantuk upa hi hi kutdong rel khawh te kan si. Mah ca cu hika zong ah hin a sa ei te an duh ve cu mino cu. Maka chung zong ah hin atu he pastor he hin He kan au lamang mi hi hi ka te ah meh ti hang te pek a duh mi siseh ralram ca pek a duh mi siseh i pali nga in nan thawh mi ka hi ka ar te vok te kan cawk i caw kan cawk tete hin kan i hleh dih tawn. Kha bantuk hna khua ruat khomi nan um si ahcun mah zong rak kan zohpi u, rak kan ruahpi u. Kha bantuk kemh meh ti hang ti ahcun kan pastor nih hin direct phaisa a tlaihmi si ko. Tete in rian kan ṭuan i nain kei cu kan tei lai ka ti ko. Kan baunak hi khattelei ah kan ṭhawnnak a cang peng. Mah ca cun a nungmi Pathian hi i kan i tlaih peng ko caah ramchung ramleng nifatin te cat lo tein thla a cam khomi nih cat lo te rak kan campiak ko. Cat lo te tate khan pakhat ka duhmi kan upa pakhat mu tu Falam le Hakha kal lakah bom an rak ṭhawng ai ma kha. Ma cu to a motor a mai le a ke hi a bauh dih. Ka kha motor pakhat mu a cycle a cycle a hmailei ke pakhi pang ai leng bom bak mu mah bantuk Pathian nih an kan khamh cu ruat tuah kan upa mu a min ka chim lai lo ka kha cu nan thlacamnak hi kan sin ai a lang tuk Thla nan kan campiakmi ka hin tette khaan ding a tam tuk caah nan lungṭhawng ko u. Pathian kan sinah um ko. Kan tei hrimhrim lai. Lungdongh lo hi teinak tu a si ti kha a nungmi Pathian te i tlei bu in chet tiah atu lio caan ahcun ṭangṭi hna ko usih ti kha sawm le chim ka duh. Kai lawm. Ah, kan i lawm taktak Pu Muan, na biachim a ṭha kho taktak tuzan cu. Ah, a hnu ah kan talpitu kan u le nau ah, a hramthawk ka in te van ngai ṭhan u law Pu Muan tuzan a chimmi cu a voi thumnak biachim caan si ko lo mei tu hi. Ah, a hramthawk ka in a chimmi siseh, a voi hnihnak a chimmi siseh, a voi thumnak a chimmi siseh, ngaih a nuam taktak. A hramthawk ka in khi rak kan ngaihpiak ṭhan ko u timi kha zaangfah nawl ka van duh ṭhan hna. Sicun khunkhun nangmah sinah khin caan ka van pek lai i donghnak lei ah kan panh te ko la mu. Hello, ko ma. Sorry. Hello, ko ora maw? A ra dang. A ṭha. Seh. Kai lawm ka kir ṭhan lai kan Lairam ah timi hla ka rak sa lai. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Lairam hram thawng a thang na thei ve maw? Khoi hme na um tiin a hram riangmang. Maw ka fa dawt tiin a au lengmang. Hung kir ko law ka fa dawt tiin a au ee. Hung kir cang law lai fa dawt hna kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sungno na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungno na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Duhdin cuainak ram ah leng hman ning law liamcia kan pipu hna tuarnak ruat in ram dang a nuammi par dawh cu ka tlan lai lo kei cu. lai ka nu sin kan lai ram ah. Hong kir cang lo lai fa dawtnak kan lai ram ah. Cawmtu ngei lo sungho na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungho na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan lai ram ah. Sungho na nu Lairam harnak ruangah val zeizat maw ramdang khan mual liam hna. Maw zung mual liam cia val ral run rual hna. Zunrau thlatar in Lairam nan kir cang maw? Hong kir cang lo lai fa dawtnak kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sungho na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungho na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Lairam tlang sang cinrung tlang dawh hna le Victoria tlang bawi nu lemro va le Run van ha le kan din tikhur te zong nih an hnga a ko e na kir lai maw kan Lairam ah. Hong kir cang lo lai fa dawtnak kan Lairam ah. Cawmtu ngei lo sungho na nu a ṭap lengmang. Mitthli rial ti bang a luang sungho na nu te cu. Kei cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Hong cu ka kir ṭhan lai kan Lairam ah. Kan i lawm taktak khun khun. Kir ṭhan te ding bak khi si ko. Pumaw na ngei ngai ko lo me ka rak ra ṭhan lai le. Ka kir ṭhan ding si cang he. Kan kan ni na kir ṭhan lai ti. Lai in khin a kan sak piak ke cungah lawmnak tampi kan nei khun khun. Na aw he a tlak bak mi hla te si. Ah ka or bak. Ka lawm taktak. Asicun Pumon a hnu bik caan ka van pek lai i aa di ah khin aa Cincin nih a donghnak bia te kan chimpiak lai i kan caan kan donghter kho la maw? Sicun Pumon na sinah caan ka van pek. Si. Atu lio hi kan Chinland chungah atu Mindat siseh, Kanpalet siseh, atu hi Matupi nizan nizan naite kha ah khika lei bawmh dingah AA hi Lailen ah Lailenpi si ko lo maw? Mah hin an phan ti si, an tam ngai ti si. Kha bantuk tete kha zei si ko ah Kawl ralhrang i hiti an kan tuahmi vialte kanmah te uk khawh lo in kan tuahmi vialte kha a ka kip in tunai ka chim bantuk zei a si lo maw zei te maw zei te maw an dik Pathian nih an kan dirpi peng i i a um peng ko. Mah caah cun atu lio te ahcun hi kannih CNA hna cu thlaruk chung bak hi thlaruk chung bak hi ralkah si. I kan nau le cheukhat an ra in kir ka zoh na tikah khi ka hal hna tikah a vanlawng cu kan ṭih lo an ti. Atu an hmanmi drone tete hi aa Taluk i pekmi si rua. Tuan deuh hna kha cu Russia deuh si i nizan Lentlang hna kha cu pakhat an thlak khawh ko cu. Daron kha mu. Mah ka si tikah khi zeite maw can ahcun kan mipi hna nan cungah Pathian nih rian ṭuan i hello he tiah nan rak thawh cio. Cu pinah atu hi zan kan ih zongah innchung te kan um zongah zeitin ah hi ral hi kan tei lai ti hi khua kan ruat. Ramleng a ummi zong nih nan ruah ko lai. A chechang nih khazei in dah bawmhnak a rat lai aw ti hi khi kan saduhthah le khua kan ruah cuahmah lio caan hna i a kha ani ni ma zat ani ni ma zat timi tlang au mi kan theih tikah le mah Khrihfabu nih cun ma zat mah bu nih cun ma zat hei ti le ramchung te nain facang an rak chuah thluahmah timi kan vun theih tikah kan khi kan i lawm tuk kan i lawmh ning hi khuaruahhar si. Ca cun kan nih hi hitin rak kan theih piak law kan ruahmi cu hi ral hi zeitin dah kan tei lai kan miphun hi zeitin dah kan luat lai ti lawng hi kan thluak ah um cang. A dangdang hi a zeihmanh kha um kho lo. Chunza hi lawng te i khua kan ruat ko. Hi lawng te kan ceih ko kan pawngkam ah. Mah kha si caah hihi kan miphun nih kan tuar tuk liopi le kan miphun nih kan kan in tuk liopi ah zeitindah kan i hngilh khawh hnga? Zeitindah kan kan um sia te rem hnga? Khakha ramleng ummi CNF Chinland Club i ummi upa zong hi hi an si ko lai. Nan inn tete ah an rat tikah nan inn tete ah atu cu he te an rat tikah innka nan on piak hna i tete khan he chat tiah a maka chung nih cun maka khua nih cun hiti innka na on i innkip ah tiin an rak chuah e timi hika i ca an vun ṭial ah khan cun khi lung kha a mui tu kan thawh phak i kha bantuk kan hmuh ah khan cun khi chun ni tak khi kan tha nuam khatluk khan rian a ṭuan kho mah ca cun lungthin hi a bi ka sa ko kan lungthin nih a sung kan pek hlan lo po cu aho hmanh kan sung lo ti te kha hei ruat ko law ah kei cu ka lungdong cang um ko seh timi kha cu khi a chim zong chim lo ding a tial zong tial lo ding zeicah hi ral chat atu cuahmah mi hmanh kan lungdongh lo mi kha lungdong lo tein lungdong lo tein chunza hi lawng te kan ruah ko caah hi kan ruahmi cungah le kan ṭuanmi cung tu ah hin ṭuan lo ruah lo le ṭuan lo ahcun a zei nih dah Pathian nih cun thlaw an kan chuah hnga? Zeitin dah Pathian nih cun an kan bawmh hnga? Kan ṭuan ve ko a tak in kan i peknak cungah le a tak in Pathian kan i bochannak cungah Pathian zong nih tampi ka himnak an kan pek mi hi mithmuh kuttong in tette khan lengmang kan duhmi si caah khan zei kan ti hnga ahohmanh lungdong lo tein ramchung ramleng tangti uahmah rih ko hna usih ti kha win sawm le cah ka duhmi si kai lawm. Kan i lawm taktak Pumon. Tuzaan kanmah lei tuzaan si tikah te tuzing caan ah kam pekmi cungah khin cungah lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zongah Pathian nih in hmang chim hram ko seh timi kha chimchap in cincin nangmah sinah caan ka van pek i kan caan kan donghter ko lai mu. Aw siseh a donghnak ka tuah hlan te ah khan update pakhat te rak lut chapmi um i Cung Chin Thang Cung Chin Thang Cung Chin Thang nih dollar 100 a rak rawn i keimah sinah ca in a rak ka kuat Zelle number kan pu le nih update an rak ka pe manh lo i an manh lo i salai tiah ka ruah keimah sinah ca a rak ka kuat i a kuatu Cung Chin Thang salai ti dollar 100 a rawn i Pu Muan laksawng caah dollar 40 nangmah caah dollar 30 mangkhun caah dollar 30 ati dollar 100 laksawng a rak kan kuat i lunglawmnak zapei vun beng ta usih. Kan i lawm tuk hringhran. Cung Chin Thang Bawipa nih a le zan thluachuahnak in pe chin ko seh. Tuzing Chinlung Media tlangaunak ah kut a samtu ralkap caah kut samtu vialte nan si ahcun hika hin pumpak in ka pu laksawng a rak petu nan si ah khunkhun le keimah laksawng a kan petu nan si nan cung kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih a le zan thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka pu zong hi a ba taktak ka le hin zeitluk zing ka thawh ruah sur ni khuachiat zongah Chinlung media tlang aunak ṭhut hau ti ahcun a sinpit khawh chungin aa zuam i a ṭhatṭhatnak ah kan zuam piak lengmang. Emergency in a rannak in tu zingka ṭhut ding atu zingka kan chim chom zongah a kan telpitu a si. E kan i lawm. Kan ram le miphun caah ka pu zong Bawipa nih ngan nun sau ngandamnak he lam hruai chin ko seh. Tuzing Chinlung Media tlangaunak like and share a kan bawmtu vialte, live kan ṭhut chung a kan zohtu, thazaang a kan petu mipi nan dihlak cung zong kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan tuahṭuannak kip ah hlawhtlinnak he lam in hruai cio ko hna seh. Tuzing kan tlangaunak ah a kan telpimi a kan pa Pu Chan Lian Mual Cin na cung zong kan i lawm. Anih hi a rak ṭhut fatin te dollar 300 500 he a ṭhu pengmi a si. E amah lawng a rak ṭhu lo, a chungkhar a unau nih phaisa he chawva he thazaang an rak pek, an rak kan telpi zungzal. Chinlung Media tlangaunak a kan dirpi taktak tu, a kan bawmtu taktak an si ve. Bawipa nih an chungkhar cungah le zan thluachuahnak pe chin kho hna seh kan i lawm tuk hringhran. Tuzing, tuzan kan tlangaunak cu mah vial kan donghter rih lai i mangṭha chunṭha ri u tinak kan orhlei kut kan thlir lai i kan live kan rak phih lai. Mangṭha u, kan i lawm tuk hringhran.